Pagsarmingan. Natural laeng ti panagbitot, no ti puso kan panunot, kat maandingay iti sapuyot ni sulisog. Ngam no ti tao nga agbidot wano agbasulman, at dalat ta siled ti panagbabawi iti kaungkan na. Aturan na dagiti bitot na, kat sapulan na tinalintag adana. Babaan iti tulong tinamarswa, amang linis iti puso kan panunot na, kat rumusing tinamnama iti kaungkan na. Pagsarmingan. Isursurat kan iti direksyon ni Jovi Dupais. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Nida, ay ayabandakon ti pamilya iti abroad. Madanagan da kanong agmaymaysak dito'y Pilipinas. Iso akayat da sumurtak kanon kadakwada iti abroad. Ha? Kasta ka di, sir? Di panawan yon dagiti negosyo yo dito'y? Pinadas mo't kit di dagiti anak ko tag negosyo iti abroad, kat nagbaligi damat. Iso ngayon lako kon dagiti negosyo dito'y Pilipinas. Kasano kami nga roden, sir? Awanan at ipagbiyagan mo iti pamilya, no inlako yumot gaya mo dagiti negosyo yo dito'y. Inlako ti balay ko, ngam imbatik ti apartment building. Kat dayjay latta nga rod ti asikaswan niyo. Ha? Agpaiso, sir? Nida. Uray dagiti anak ko, kaya't damat amabati dayjay. Tano bilang kaya't dati agbakasyon, at alat ti madadaan na pag naidanda. Iso amabakan tiyan latta ti may sa ayunit. Daldalusan niyo laengan. Uwan, sir. Awan parikot iti dayta. Swelduan kayo latta, bayat ti panangas asikaso yu iti pasdag. Ganda kayo matan ti makaamo amang singir iti abang. No, anya ti masingir yu, idiposito yu latan iti bank account ko. Ikisayo matan ti para iti maintenance, ken sweldo yu amang asikaso. Ay na, nagmayatan, sir? Basta asikaswan yu ti building, ha? Kanuray dagiti agabang, asikaswan niyo mo't ida. Saan kayong aglablabas nga agsingir? Da kayon ti makamo amang i-manage bayat ti kadak iti abroad. Sige, sir. Katagyaman naklaunay. Kung naklakit din o ilako yung ultimo di apartment building nyo. Awanan ti pagnaadan mi no bilang. Nagdakkel abanag di libre a pagnanaadan mi. Basta agsingsingpot kayo nida. Saan kayo kumanga aglablabas? Tapno pada-pada saan kayo amarigatan kadagiti tenants? Uwan, sir. Di kay agdanag. Tamatong pal-amin abilin nyo. Ay na, naggasat ta talaga si Kamario. Kasladatan ti akin kukwa dito apartment building ako kwa ni Sir Amador. Taintaleknan kadata. Ha? Agpesaw? Wen, inton bigatan ti ipapanaw na. Mapanan iji abroad nga ayan dagiti anak ken apo ko na. Wow, nagsayatin. Kasla kukwatan dating apartment building. Kat no saan ang nagsubli dito'y ta mapeste ni abroad, sigurado ako kukwatan dito'y. Wen papanan na nga'y. Saan mo ta na kaya ti pamilya na ngagnaad dito'y? Iso asigurado nga rod ako kukwatan ton dito a building. Data ti tagapagmana ni Sir Amador. Siyempre data nga ro ti tinalek na. Iso kasla kukwatan dito a building. Maramid tanti kay kaya ta dito'y. Launay Mabalinta nga ingato ti abang kadagiti tenants.
Kat kukwata mo dun ti sobrana. Naglaka apang lakagan dayta bakit umadumat ng ti kwartata no kaskasano. Da kayo ka di tagpapahabang iti dayto yung apartment building? Wan, siyak ti agpapaabang. Agsapsapolak ngamin iti apartment na mabali na pagnaadaan may ti lolak, manang. Madam, wan no ma'am, kasta tiyawag mo kanya. Sorry, madam. Nailawan ko lang ti manang. Ita, sursuro mo't garod ti madam ayawag mo ita kanyak. Ta apartment ko ti pagabangam. Wen, madam. Awan problema iti dayta. No interesado ka nga agabang iti may sa kadagiti units dito apartment building ko, amwam pa'y nga rod dagiti amin a paglintagan ditoy. Awan parikot, madam. Takayat ko talaga ditoy. Napintas nga minti aglawlaw. Iso asaan lakit ti amarigatan ni Lola. Lola, masapula pumanaw tayo hindi ti pag-apabangan tayo. Tama renovate ka no kung natakin kukwa. Kastaya. Ipapanantang arudan apok. Nagsapsapulak mo tan iti mabalin tayo nga umakaran nga asidagmat lang iti trabaho. Kat ada ka dinasarakam. Wen, Lola, napintas na di apasdag. Ken, nagpipintas na iti unit da apapaabangan da. Iso akayat ko ijay nga umakaran tayo. Ang amang ano nang inamata kunam anapintas jay unit nga abangan ta. Medyo nangina, ngam, sana bale. Tinapatag kat komportable tayo nga agnad ijay. Napintas nga minti agdan ijay. Ken, anda pa'y elevator para kadagiti nataingan. Asaan na makabagal nga agagdan. Kasla hotel nga rod, Lola. Ay, nay, mayat nga rod ano kasta. Wen, Lola, iso nga umakar tayon ijay. Nay, apay nga ang imatumatan ti singiriyo iti yakarmi. Kat saan matakasta ti singiriyo di nagsarita tayo, madam? Ngi mato ti maintenance da iti building, iso amasapol nga agpangato akmat iti singir. Anya? No di yo kayat, mabalin nyo tagsapol iti sabali a pagabangan nyo. Madam? Amin a unit ditoy kat ngi maton ti singir ko. Tada kamimat nga akin ko kwa iti daytoy a building ti marigatan no kaskasano. Madam? Ita, no di yo kayat ti panagnato ti singir ko, saan kayo apilitan nga agnaad ditoy? Adumot dito ti mabalin nyo nga umakaran. Ngam siyempre, saan akas kapintas ditoy? Kayat ko talaga ditoy. Taasidag ita amin na pakasapulan. Asidag ti groceries, ti opisina, ken ospital. Nang runa no kasapulan ni Lolak ti check-up. Matlagayam. Iso saan ka nga rodon nga agreklamo no nagpangato ak iti singir. Takapintasan pa'y laang iti location da iti apartment building ko. Apapaabangan. Mario, kita mo? Nagadundag ita akwarta? Nagsingirak nga minan iti abang itaabulan. Kan adaupat ay unit akabarbaro anakargaan. Iso nagdakkel mo ti kwarta nga igam ko ita. Nagsaya atayin? Nagdakkel ti impanayon ko iti abang da. Iso nagdakkel mo't nga rod ti maalata. Saan nga mo ni Sir Amador ang nagpangato kay ti abang? Saan Apay ko mga ibagak pailakan kwa na. Kat adala nga rodan iti abroad. Diskartek mo't tan tapno makakwarta ta iti dakkel. Naglaing ka talaga no may papaniti kwarta, nida. Siyempre no jak lalaingan, awan ti makwarta ta. Mapanla amin ka ni Sir Amador ti amin abayad ti abang. Kan mabalin ko mo pagparangan ka ni Sir Amador, asaan pa ilaan nakargaan ti talo a unit ti apartment, tapno mapan kadata ti abang iti binulan. Kastamot tan ti advance deposit nga imbayad da kanya. Bumak ng tanukas kasano, Mario. Naglaing ka talaga, nida. The best kang asawa.
Bilibak kada kayo, Mariaw. Kala at apimintas ti biyagyaw. Ay, kat gagangay tinalaing at dumiskartin dayta, Kuma, makasara kakmat iti kasken ni Sir Amador iti kasingpal. Kat pagbalinin nakmat a caretaker iti apartment akas kada kayaw. Anya, caretaker? Ha? Di mo caretaker kayo iti apartment building ni Sir Amador? Sana, kukuamin dadya kininida. Anya? Kukuhayon dyan nagdakkel nga apartment building ni Sir Amador? Katwen, kukuamin dayjay. Idi na pa na nagnadi dya bro di Sir Amador, intod na matan kada kami dayjay. Isa kukuamin nga rudan. Agasam ngay day ta akinagasgasat yaw. Sa paykasla hotel iti kapintas dayjay nga apartment. Una, iso nga rudan nangina ti abang ijay, kan siyempre, ijay kami mo nagnanaad. Talangan mo't nagnaad kami tinagalas, kat ipapaabang mi tinagpintas. Awon mo't isungarod nga adaw ti umapapal kada kayaw. Naggasat kayo talaga, Mariaw. Agasam ta na addaan kayaw iti instant business a nagsayaat. Sana ulatan ako, ma. Nagadaw ti umapapal kada ta, bakit? Naggasat ta ka nung tanadaan tayo ti instant a business. Ha? Nagkuna? Ay, kada ti magamam mo kada ta, apalan data nga rod. Rumbang lang nga umapal da. Takala at apimintas ti biyagta. Asino nga iti makaibaga nga agbalinta akastoy, Mario? Bayan tayo dang agkatay itinalaos nga apal da kada ta, Isungarod nga alistwak mati agpaado iti kwarta. Iso adagit itiwad nga agbayad, papanawak idadagos. Tadamot da iti kontrata pinirmaan da. No saan da makabayad iti umno nga aldaw ken pawayway, pumanaw damotten adagos. Iso nakarkaron nga bilbilibak kan kanida. Nagtuloy-tuloy da ito, papanan na nga no santa bumaknang. Ay katwan mat! Nan, ikanakban nga ro di kwartak. Ne, apa iti kwarta? Natural. Kaya't kumot ngayon joyan di kada ti kwartata. Isungay kan nakaro din iti kwarta. Ikan ka. Ngam di ka nga rod mapanagbababae, Wen ka di kagdanag. Tasan ka pulos nga sukat. Tadyak ton makasarak iti kaskan ka. Bakit? Kunak no sa din ti pangawisam kanyak. Dito'y matgayam bar, Mariaw. Siyempre, kahit mo tagragsak iso dito nga rutin mayanta. Kalpasan na, mangirwarta pa iti babae. Anya? Ay sus, daytan ti jak kabailan nga ramidan. Makaalak tupay iti sakit ko nita. Pilyen ta dyan na dalos Kasano ko matipan ang pilay. Ay na, saanan? Uray si kalayangan. Jak lang mairusap ti mangirwar iti babae di tangag. Duduma ti nang usar. Arak lang ti para kanyak, Mariaw. Una, awan parikot iti dayta. No arak lang ti kayat mo, ay kat pagbigyan Nga mas kompleto na dapat ti Miss Beautiful dita makitak. Kalpasan ti panaginom ta iti arak. Ben, saan ka mo't amatagtagari sipod si mangput ka, apaw? Apa yan, adda ka di parikot mau. Kasta nga rod, Lola. Ngam bareng no masulbar tumot lang ti parikot. Apay nga main, anyat mapaspasamak ka. Adala ang parikot iti trabaho, Lola. Ngam sapay ko mata masulbar tumot lang. Anya nga min ay ati parikot, apaw. Di yun panunutan ti may papan iti dayjay, Lola.
Jaket nga oray da kayo kat agparikot. Apay kumaajak agparikot kat makitkitak amariribukan ka, apo. Sana bale, takabailak na ito eh. No talaga asaanan ang masulbar ti parikot iti opisina. Ado pa'y mat dita ti mabalin ko nga umakaran, Lola. No saan kayo ang makabayad iti abang yu iti pawaywayo nga aging kainton bigat? Mabalin yung ti pumanaw. Diyak kasapulan ti tenants at tiwad nga agbayad. Manglugi kayo lang iti negosyo. Ben, ni Ma'am Nida sa amot day, jay. Wen nga rot, Lola. Pinagsasawanan sa amot ti agab-abang ti tabanger ayunit. Sabsaba alimot ni Ma'am Nida. Naguyong agsinger. Wen nga rot, Lola. Kasano lang at ano datamutan ti awan pagbayad na apaw. Saan kumamot a, Lola? Madanaganak ngamin ijay kunam nga adda parikaut ijay trabaham. Sana bali, Lola. Tayong bagakmatan. No sana masulbar da di aparikot iti opisina mi. Mangsapulak langan iti sa bali a pagtrabahwak. Tapno adala ta pagbayad tayo iti abang tayo. Ken paggatang tayo kadag iti masapsapul tayo. Nana Dorina. Anya ti mapaspasamak kada kayo? Ay, kwa. Pagtaltalawan da kami ni Madam Nida, iti abangan mi apagnanaadan mi. Nasaan kami na makabayad? Ha? Naira na ngamin nga da emergency ang nangaramatan mi iti kwarta. Iso aday jay, saan kami na nakabayad? Nakaungat mata ni Madam Nida kada kami. Sapay awan ti ammo mi apapanan. Anya? Mariribukan ak nga rudan. Sapay sana kayat ni Madam Nida ti dumngeg. Tulungan kayo makisarita kan kuana, Nana. Agpakpakaasi kayo. Adito'y kayo pa'y laang taon pa'y sa baling o makaran nyo. Imbag no denggan na kabarok. Hanggang padasa man nga agpaiso ti makisarita kan kuana. Barano si kati pangag na. Tawan at talaga ti sabali apapanan me. Madam, nakaumayak ta kayat ko tagpakpakaasi kada kayo. Apay, Madam, kasyan nyo ko man ni Nana Dorina. Awan nga minti madadaan nga umakaranda. taasino ka kuma makisarsarita kanyak, aber? Masyanak lang amin ijay tao, Madam. Ora ikan nyo kumay ti pawayway nga oray makadomingo. Tap nagsapol ito umakaranda. Naglastog kamutan amang mando iti rumba nga aramidat. No anya ti adday ti kontrata, iso nga rod ti masurot. Nakalanad ijay ano saan da makabayad iti abang iti umno nga aldaw ken pawayway. Mabalindan ti pumanaw. Tapno sanak met amalugi nga owner. Madam Nida, Ken di ka makibibiyang iti daytoy, Ben. Ta saan mo met aparikot daytoy. asik umatagturay kada kayo. Saan napasig a kwartalatan? Hoy, Ben. Ibagamlaan mo si katikayat mo apapanawak ditoy. Ado ti mabalin nga agabang iti unit nga ayan nyo, asaan aman nakibiyang akasken ka. Anya kamutan, Mario? Kakaasyak nagsapsapol iti dakkala kwarta? Kalpasan na, day talagas gastos kan aglanglang ay latamot ti kukoam? Sana bali ata, nalaing kamot nagsapol iti kwarta, bakit? Tulungan nakmot ngagsapol Sapay nagadon ti tiwad nga agbayad iti abang ita. Sana bali, ta, kabala mo dayta. Di na kon kasapulan iti dayta. No kasta nga rod, tulungan na. Babaan iti di mo panang gasgastos iti masapsapulak. Oray ata, unlimited mo iti pagsapulan, bakit? Isobay ba yan nakadilatan nga gin-enjoy mo iti piyag ko? Hala, ikanak man kita iti kwarta? Ha? Kwarta manan? Kit gagangay na ata, kwarta mo ti aramatan tunggal rumar ti tao. Saan mo ta makagaraw no awan ti kwarta? Isuway kan nagaro di ti kwarta. Tapno makapag-enjoy ak mo no rumarak.
Jojo, Mega, Romarta, mapantaman na nag-enjoy di biyag. Pasensya kan Mariaw. Ado pa'y tinaskan nga ramidag. Anya? Naimbag kang ka ata, agbyag ka nga uray saan ka ngagtrabaho. Idinto ta siya kat saan amabalain. Masapul nga agtrabaho aklata, tapno adda ti pangbyag ko iti pamilyak. Awan, ano kasta, saan nga ma-enjoy di biyag mo, no? Agtrabaho latan ti ko kam. Masapul mo taglang ay, ta kasta ti ramon ti biyag. Kumaa, nada paglang ay kaw, ngam awan mat. Para iti pamilya laang ti masapsapulak. Sana balay, ta ilibre ka mait, awan di kastusan. Pasensya ka na talaga, saan ako na makasurot kang kamaryaw. Si kalangan, enjoy. Sige nga roda, tangay di mo mo't kaya ti sumurot kanyag. Siyak lang nga rodan ti mapanaglang ay. Sayang lang ti mampanog mo, ta di mo mo't among aramatan nga enjoy ti biyag. Barok, pumanaw kamin iti pamilyak ditoy. No kasta, pumanaw kayo na talaga, Nana? Awanan ti maaramidan me. Naimbaglaangan ta nakasapul ti anak ko iti nalaklaka pagabangan. Iso nga addan umakaran me. Nasayat nga rod no kasta, Nana. Agyaman na kiti kinasayaat mo kada kami, Barok. Nana? Sapay kuma, ta saan kayon to amaadaan iti parikot, bayat ti kaadayo ditoy. Sapay ko ma, Nana. Sa bagay, naimbagkan ka, tada na pinta sa panggadam. Iso apatsyak asaan kayon to nga agparikot. Taday tamat ti kagura launay ni Madam Nida. Kayat na nga untay makanayon ti panagbayad iti abang. Tapno saan na kayo apapanawan. Manang, ada ka di pa'y ti bakante a pagabangan dito apartment yo? Wen, adda. Ngam, madam, ti awag mo kanyak. Saan amanang? Ta saan ka matakabsat? Ha? Apay, agsapsapol ka kadi ti pagabangan? Taga dito'y ka kadi? Kwa. Nagrigat ka mo ta na sumungbat. Naglaka mo ta sumbatan ti damdamagak. Kwa, ijay ka bang ibang asyudad ti naggapwak? Siguro. Kabaalam mo ti 20,000 pesos nga abang mo iti binulan. What? 20,000 pesos? Wan, nguminan ang umina ti abang itapanawan. First class mo ti apartment ko apapaabanga. Iso ano di mo kabaalan ti 20,000 pesos nga abang? Di saan laan? Ado dita ti mabalin nga agabang ditoy. Saan ka di asubramot ti kangina ti paabang nyo? No kayat mo ti agnaad iti napintas kan disente nga apartment. Agbayad kamot nga rod iti rumbang a presyo. Kasta lang dayta. O anya? Take it or leave it. Awan ti mabatbati a kwartata gapo iti kinagastador mo. Oray kasano kadakkel ti masapsapulak do naglaing kamot a gumastos awan ti papanan na. Kitaam, saan tamot lang makaururno gapo iti kinalaing mo a gumastos. Isu nga roda kwarta, tagastusan. Anya kamutan, di nakpay matultulungan. Imbag ko man dati may tultulong mo kanya, ngam awan mat nga rod. Agas-gastos lang ti amom. Di ka kati agong ungit, masukatan mat lang dagiti gasgastusan. Kasano na awan ton ti agabang iti apartment? Kasano tayon ton? Imposible nga ti agabang ijay kat nagpintas nga apartment. Ado ti babak ng agab-abang ijay. Uray pangato pangato iti abang no kasta kamutla ang agumastos awan lat amukon Mario. Nagdakkel ko man ti kwartata no saan ka agastador.
Agsapul ako niti sa bali at trabaho. Apa yan, apaw. Awanin. Nagikat da niti empleyado iti pagtrabahwak. Ket siyak ti may sa katagit inaikat. Anya, kasanutang arudan ngay. Saan ang nasulbar ti parikot ti kumpanya, Lola? Iso akapilitan na nagkisay da iti empleyado da. Kasanutang arud itan. Sana bale, tadamot separation pa anaalak. DJ pa lang taramatan tayo, bayat nga agsapsapulak iti trabaho. Apaw, marigatan kan samot una yan. Uray mangkita tan iti pagabangan taan alaklak ka. Kabailan tamot dito'y, Lola. Nang runan no makasapul akon iti panggadak. Kaya't ko talaga dito'y, tasaan kayo ang marigatan. Si kamot ti marigatan, apaw. Saan, Lola? Kabailak ko nakmat. Napigsak ng trabaho. Isong awan nga ron ti rumbang nga pagdanagan nyo. Impangato kong ti abang di ti apartment. Iso nga inton sumaro na pa nagbabayad, nayunan yon ti abang nyo. Nagdakkel ti inayon nyo, madam. Kasano kami nasaan ang nakasagana iti daytoy? No saan kayo ang nakasagana, mabalin yon ti pumanaw. Anya? Nagadot agsapsapol iti pagabangan da. Isa ano di mo kabaalan, pumanaw kayo nga rudan. Kagudwamot ang ti inayon nyo iti abang, madam. Oh, anya ko ma. Apartment ko daytoy. Iso anayunak nga rod iti kayat ko agatad ti abang yun no kayat ko. Madam. Kasi tinakunak. Pumanaw kayo laangan ditoy no saan yun akabaalan ti agbayad. Kasta laang dayta. Nga madapay ti advance kan deposit mi. Iso ang mabalin mi pa yung arutag na ditoy. Bakit ti panagsapsapol mi ti sa bali apag naidan mi. Sige adakada kayo dayta. Ngam no maibusan ti advance yo. Agtalaw kayon ditoy, no di yun kabaalan abayadan ti abang ti apartment ko. Nabayag kayo ka din na tenant ditoy? Medyo nabayag maten. Iso na lang da pumanaw kami nito nung may abulan. Ha? Apay? Sobrang aminan tingin matuan ti abang. Pangato. Jakon kabailan. Nang runak at kabarbaro ak pailangan ti trabaho. Kasjay ka di talaga ti aramid ni Madam Nida? Pangato iti abang? Kinapudno na. Adon ti pinmampanaw ditoy. Gapo iti saan ang makatao nga aramid na kadagiti tenants. Sobra ti panang parigat na. Iso ano maibusan ti advance nga imbayad may diimay kami ditoy. Pumanaw kami matan ken ni Lolak. Tasayang lang ti pagabang may asobra ti kinangina na. Ha? Madam, si kamot gayam? Imaya kon dito unit mo, tagsingira kon iti abang mo. Ngam, intun bigat pa iti panagbayad ko, madam. Itangarudan ti panagbayad mo. Ang mga naawan ti maitad mo inton bigat. Iso nga itad mo itan. Madam, saan ka di adakkel unay ti singiram nga abang ko? Katag may saak mo't nga agnanaad dito'y may sa unit yo? Awan bibiyang ko nga uray manu kayo. Basta agbayad ka iti abang mo. Ala, ikanak iti 20,000 pesos. Sige, ngam inton bigaten. Tainton bigat pa'y matikal dawan ti panagbayad ko. Nagtiwad ka mo tang agbayad? Itan ti kunak. Madam, adda iti kontrata atunggal kinsenas ti bulan ti panagbayad ko iti abang. Iso adidak nga rod mabalin apilitan na pagbayadan itan. Tainton bigat pa iti na ituding a panagbayad ko. Nagtangsit ka mo tan atenan. Pumanaw ka laangan ditoy. Ngam tinatangtangsit kakit din ngam siyak nga akin kukwa iti pagnanaedam. Hello? Nida, kumusta ka? Ha? Sir Amador? Nakaawag kayo, mat? Kan Pilipinas mo tinambar yung nga osaryo? Kaputa daak ti Pilipinas. Anya? Kaya't ka makasarita.
Iso nga umay ka dito'y imbagag abakan tiyan yo ayunit apagtagusan ti pamilya. Nagbakasyon kami dito'y Pilipinas. Ha? Da kayon dita, sir? Wala. Naatamot tulpag kanyak na ito'y ayunit. Iso nga umay ka nga dito'y takayat ka amakasarita. Uwan, sir. Mario, ada ni Sir Amador. Kat ada iji bakante a unit. Kastaya, kangaro din iten na. Aguray ka man. Anyat mapaspasamak kan ka. Nagmaditirik na. Ay na, nagsakit ti pusong ko. Anya? Nairanapay mo't nga ada ni Sir Amador. O sige, makaamo ka pa lang dito'y. Tama pa, nakita ayan na. Sir Amador, adakon. Good. Ala, umasdag ka dito'y, Nita. Uwan, sir. Mariel? Adda ka dito'y? Wan, madam. Naimbag nga oras mo. Anya ter aramidam dito'y? Nida, ni Mariel ti inauna nga apo ko. Anya? Apo ko na kani, Sir Amador? Kasta nga rod, madam. Imo na nagawid ni Mariel dito Pilipinas. Tapno amuan na dagiti mapaspasamak dito. Tanagado, ti demandanon kanyak amadi ang mapaspasamak dito apartment. Ha? Sir? Kat napanagnagak ti amin, bayat ti panagnaid ko ditoy. Sobra kang agsingir kadagiti tenants, Madam Nida. Ha? Kakaasi dagiti tenants iti pampamayam kadakwada. Agasem, naklaatak iti siningirnak iti 20,000 pesos nga abang ko iti makabulan laeng. Grabe mat, madam. Mariel? Nita, intalag ko kada kayo nga agasawa da ito nga apartment. Tapno saan namang gundaway iti tao nga agnad dito'y. Among kadi akanayo na mapumpuno dagiti units dito'y. Ta-affordable lang ti singir ko. Ngam nasda awak tanagadumat ng tibakan ti ayunit. Ta grabe kamat gayam nga agsingir. E din to tati sumsumrek iti bank account ko nga irimremit mo kat nagpasit. Tate ko nam kanya kat adon ti pimanaw attendance. Sir? Ngam no kuntarag amin ang mapaspastrag iti unit nga adakargana kat nagdakkel ti saan asumsumrek kanya. Ta nagdakkel mati ibulbulsam. Sir, pakawanan dak ko ma. Kasapulan may lang ti kwarta. Pasensya ka nita. Ngam saan na si katimangimaton dito apartment ko. Ni Maria lang ang dagyan dito. Kat no makasapol iti mapagpiaran, mabalin na ayawat iti sabali. Hanggang kasano kamin, sir? Awan amo kapangalaan mi iti sabali a pagbiag mi iti pamilyak. Ang pinasensya talaangan nita. Ngam awanan ti panagtalagkukan ka. Tinadaal mo anamin pinsan. Isuaman ni po di ka. Awanan ti bibiyang mo dito apartment ko. Isama balin yung ti pumanaw iti pamilyam dito. Sir, kasyandak. Pakawanan da ko ma. Hanggang pangasiyo tagnaad kami pa iti unit a pagnanaadan mi. Bayat ngagsapsapol kami iti sabali a pagnaadan mi. Awan ti amo kapapanan mi. Sige, tapno di mo mat ko. Ikan kayo iti sumagmamanungal daw apawaywayo. Tapno makasarak kayo iti sabali a pagnaadan. Ngam kalpasan na. Pumanaw kayo, Nida.
Ben, apay dagito nagtatakil ang maleta nyo? Pumanaw kamin kan ni Lolak. Tanalpasan ti pawayway anaitad kada kaming agnag ditoy. Ken, maysa, saan mi nakabailan ti abang ditoy? Awan ti pumanaw dito'y Ben. Kan isublik iti sigod ti abang dito'y apartment. Anya ti kayat mo asawan? Ni Mariel nga po kukon ti mangimaton iti daytoy nga apartment mi. Awanan ti bibi ang ninida ditoy. Ha? Da kayo ti akin kuko iti daytoy nga apartment? Kunak no ni Madam Nida. Caretaker ko da nida. Ngam ni Mariel itan nga apo ko ti mangimaton ditoy. Tapnosan kayo matuna ang marigatan at tenants. Anya? Wan Ben, iso nga awan nga rod ti pumanaw kadagiti tenants ditoy. Agnaed kayo ditoy, nga aging ga iti kayat nyo. Ta saan ko nga ingato dagiti abang nyo. Ayop ka, lalaki. Awan lang nga rodon tintultulong mo kanyak. Ngam naadaan ka pa iti sakita na alam iti kinarsab mo iti babae. At tulungan nak Nida, masapul ang magas anak. Nagsakitan ti pusong ko. Ingkay pagas ti magi masiksika. Tas ikamot lang tinangibos iti kwarta nagrigrigatak. Gonggonam, ayop ka. Nida. Awanan ti pangalaki ti nakalagatad. Umanaw tayo pa diti apartment ni Sir Amador iti mabiit. Kalpasan na. Kasta pa iti jar mo, ayop ka. Di nakpulos tinulungan. Ngam inibos mo lang dagiti nagrigrigata ka kwarta. Nida. Kasano tayo pa'y itan? Awanan ti pamasterkan tayo. Ngamuin alwaldas mo ti kwarta nagrigrigatak. Awanan ti panagtalak ni Sir Amador kanyak. Nagsayang tinagsaya at abiyag tayo, anapukaw. Anay ko, anay. Di ka anay nga, anay di ka. Nadya ko na mo taramidag. Makasarakag paitan itikas ka ni Sir Amador, anang tulong ka na tayo. Makasarakag paitidak ka lang mamastrakan. Kan papanan tayo paitan. Kasano tayon, Mario? Proverbio, Kapitulo 16, versikulo 19. Nasaysayaat ti kinapakumbaba ti espiritu kadagiti na panglaw. Ngem ti pannakibingay iti sinasamsam kadagiti na tangsit. Umuna at Timoteo, Kapitulo 6, versikulo 8, ngaging ka iti 9. No adda nga rod pagtaraon tayo kan pagkaus tayo, mapnek tayon kuma iti daytoy. Ngem dagiti agpanggap a bumaknang, matnagda iti maysa apan nakasulisog, kan ti maysa asilo, kan kadagiti adu nga agum a minamaag, kan makaranggas a mangipalned, kadagiti tao iti pannakarba, kan pannakapukaw. Ditan gagayam, tinaggibusan ti may sapay apakasaritaan ana itampok ditoy. Pagsarmingan. Sound effects kan musika. Jan Tupais Jr. Isursurat kan iti direksyon ni Jovi Dupais. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Thank you so much, kadrama. No magustuhan nyo, nagiti dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!